rumah panjai kitai. Kitai betemu baru ke sekali tu ba cherita empulu kitai tu. Lalu kitai berengkah ngena tusun ti ke 138. Au dulu agi ari tu kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang Tuai Rumah Neging ka bejaku ngagai sida serumah lebuh sida ke berandau ka pengawa ba ruai tuba dikena ngalus ka pengawa ti dikereja sida iya bekaul enggau pengawa lansam ke deka nikah enggau empulu enda lama agi. Neging nanya ka ni pengawa nangka ke udah dikereja sida serumah. Laban hari pan nyau mega semak sesemak enda lama agi. Bulan da langit nyau besai lalu disadang nyangkai deka kembung tauka perenama. Dalam ke meniga, mengempat tauka mengelima hari agi. Pengawa ke begiga ke lawa udah ga tembu dikereja sida dagin baka sa dagin jelu, baka babi, rusa enggau jelu bukai ke bisi ulih sida lebuh ke begiga nya. Sigi nyau udah tembu magang da bela sida iya lalu nambah ke nya mega sida penyu deka nyendia ka bekeni chara sida iya nya tadi uhh laban nya jelu nya baru udah tembu da bela sida iya lemai ke nya da nyalai sida iya nya tadi nyau berunding ka nyalai semua iya ke disalai. Nya ku nya. Lalu nambah ke nya mega mayuh mega utai bukai baka sida upa tau. Menya nadai lebih ari upa pantu tu enda sigi balat ambi diguna orang nama bisi pengerami. Nya alai orang kelia lebuh maya orang ke bumai tadi jarang enda nanam pantu orang. Laban pantu tu beguna amat uhh lebih agi lebuh maya bisi pengawa besai baka begawai tauka pengawa bukai deh. Ya. Upa bukai nya ukai nadai bisi tang meh enda ngerumpas uhh pantu nya nyamai digiga. Lalu Pia ga ruas ke deka dikena bepansuh tauka belulun ke utai ke deka dipansuh tauka lulun nya udah mega mayuh ditugungka semak penaik sida dia. Lebuh sida ke berandau malam nya tadi dia Tuai Rumah Neging lalu ngasuh tuba ga bejaku. Nyangka iya nya bisi utai ka disebut. Ka bisi tinggal enda kena sebut neging dulu tadi. Uhh nadai aku tu utai deka disebut isan ta. Asai ku udah lenak ku utai nya dikenang uhh di tadi tang aku nya uhh. Nyangka dom tu tentu iya bisi deka nyelitka jaku iya ke patut didinga kitai mayuh. Pia ku tuba bejaku merening ngagai uhh menantu iya lansam iya tadi. Iya berengkah ari tu mah kitai ngumbai lansam tu enda siga udah menantu taja pan seduai iya empulu nya uhh bedau nikah. Au. Pia medom. Enda enda mansut ke utai ke patut ditemu kami mayuh. Ngambi ke kami nyamai da nemu ga enti utai nya agi bisi tinggal enda kena sebut. Aya di tuai rumah tadi. Pia ku Labuk bejaku. Ninga jaku nya jaku aya iya Labuk nya tadi dia lansam perlu bediri sereta lalu mansut bejaku uhh ngagai semua sida ke bisi begempuru berandau ba ruai iya lemai nya. Tabi bala mayuh. Terima kasih aya atai rumah aya Pai Unggal Sawing sereta enggau semua kitai serumah iya ke datai begempuru ba ruai kami ditu. Aku meri tabi ngagai semua kita indu nembiak tuai biak. Terubah utai ke deka disebut aku iya nya aku enggai enda dulu ngenatai ka jaku besai terima kasih ari kami sebilik. Ketegal ari tulung ari bantu enggau ari saup semua kitai serumah. Nadai siku Kitai serumah tu ke diperatika aku ke nadai nyaup kami. Semua sampal magang-magang. Nya alai enti enda ari saup kita mayuh, pengawa kami sebilik tentu pedis deka tembu dikereja kami. Nya alai aku enda nemu malas pemanah saup enggau tulung kita nya. Semina aku besampi ngagai Petara, Iya ke endang selalu ngembing ngiring kitai, nulung mandung kitai, ngambika sida iya tau meri tuah, meri limpah, meri semua kitai serumah tu penyenang enggau pengelantang. Au. Bisi meh utai ka disebut uhh ditambah ka aku ke deka ku padah ngan kita. Munyi ko jaku aku ke bisi udah kala disebut aku didinga kita ngelama tu taja pengawa orang ke nikah iya nya kenuai wai empulo. Tang pengawa tu ukai kenuai aja iya ke ngempu iya. Kenuai iya amat meh orang ke nikah, orang ke empu tubuh. Tang orang ti ngereja pengawa ngatur iya, iya nya semua kitai serumah munyi ku aku tadi. Nya kebuah kami sebilik ke bangat berutang. Berutang budi besai endar ngagai semua kita. Ti kita nadai pengawa tu sigi enda nyadi. Nyadi iya engkai lubah da kerja enda nentu meruan ika. Aku meda semua kitai serumah munyi ku aku tadi tang nadai tinggal siku. Nyaup ba pengawa tu nyentuk ke sida ke mit-mit sama ngereja ungkup diri iya ke ulih kereja sida iya. Chukup manah aku meda kitai serumah. Kami di menua Kutin enda baka kita ditu. Enda aku malu madah ka gaya kami di menua din. Betulung tauka besaup meh kami. Nama meh ke enggai nya tadi. Tang enda datai ke ba tikas baka enggau kitai ba rumah kita ditu. Nya kebuah aku ke berasai temegah sereta gaga endar ati meda gaya kitai serumah besaup betulung ngereja pengawa. Aaa nya meh sida serumah nemu ne. Tak nadai munyi siko weh. Nyau le lengap memagang. Indah ake ugan deh. Enda tetutuk ke pinang iya laban ke nyau layap bai le lengap ninga jaku lansam nya tadi. Udah nya lansam lalu bejaku baru. Nyadi diatu aku ka nyebut siti dua utai ke patut. Diperatika kita lebuh pengawa tu nyadi. Munyi ku aku bisi nyebut sekali dua pengawa ke nikah tu ukai semina tampak ba kenuai wai empulu aja. Semua kitai serumah tu udah ditemu lalu tampak ba orang di langit din. Nemu meh kita. Lebuh aku nyebut orang da langit. Rumah tu udah ditemu lalu tampak ba sida iya. Nadai enda nemu kita bepun ari rumah kitai tu iya ke udah berubah ari kereja ajih sida iya. Nadai enda berubah semua bilik kitai enda ruai kitai, tanju kitai, dinding kitai enggau semua utai ke jai ngelama tu. Nadai agi kita meda nya diatu ne pia ku iya. Udah da buai udah diganti orang magang. Tu meh utai ke nyata bendar dikereja sida iya dikena ngubah nasit pengidup kitai. Sida iya enggai ke utai ke enda manah nyadi lebuh pengerami tu ila laban orang ke datai sigi dipelaba ke mayuh amat nyengkaum sida iya empu ari Panggau Libau din. Ketegal nya dia rumah kitai tu enda tau enda digaga tegap. Pia ku lansam udah nya. Aku mega enggai enda ngelalau kitai lebuh pengabang datai. Nyadi pasal gari ke dikena kitai anang sekali-kali ngena gari chelum. Kingatka tu. Anang sekali-kali ngena gari chelum kita ke indu anang masuk ke kain kanggan. Asal utai chelum anang ngena iya. Sapa ke bisi ngepan ke chukup baka sirat, kerimuk, rangki enggau kereban bukai anang enda ngena iya enti bisi. Ti nadai kati mega ku enggau nadai meh. Tak semua macam ngepan ka kemisi ka kita. Kena magang-magang. Maya hari ke nyadi kita enda tau enda nyendiaka piring sekali lima simpan ba raga serayung ngena pua kumbu lalu udah nya kait ke ba dinding pantar. Besampi lebuh kita ngait ke piring nya. Minta diri da peda orang panggau ngambi ke sida tau meri kita utai ke diguna kita. Ni nemu engka nasit kita ulih peda ulih tilik sida iya. Ba bilik kita pan tau mega engkah ke piring ke sama baka nya. Ni kitai nemu engka sida tak bisi tama ke bilik lalu tepeda ke piring kita nya. Siti agi mega utai ke deka aku padah ke kita iya nya aku minta kita anang sekali-kali becheregi tauka betengkar tauka belaya besaut jaku enggau pangan diri lebih agi diri melaki bini. Jaku kita enda tau enda alus tauka lembut. Da puntang enggau jaku ke pandak anang belaya lebuh tu ila. Minta kasih amat amat aku. Kekadang sida iya nemu mali tauka nyaru diri deh. Sekali ke sida iya dikelala tauka enda. Nya alai enti kita bisi tetemu ke pengabang ka tak bisi bejalai sipak-sipak baka ke mabuk bepinta ke utai dempa anang nganu. Anang muru sida iya. Ti bisi utai nah ka. Ti utai nadai padah ke nadai. Enti aku ngiga kita dulu. Pia ku kita madah. Anang dulu muru ngesai muai ngeju. ke sida iya. Betanya ngagai bala bukai utai ke dipinta sida nya. Engka orang bukai agi bisi utai iya ke dipinta sida. Ingat kita ti jaku kita kasar. Kita tau nerima utai ke enda manah. Tang ti jaku kita alus, bisi mega upah ke manah tau diterima kita. Ku Lansam ngajar sida serumah. Kelimpah ari utai ke dipadah ke inya tadi, dia Lansam lalu ngenang pasal pengawa ke madah ke orang ari rumah bukai datai ngagai pengawa nikah seduai Empulu. Aku enggai enda ngenang siti agi pekara ne ngagai kitai serumah. Iya nya madah ke orang rumah bukai datai kitu ila. Aku nemu utai tu bepun ari padah entua aku. Kita menua tu enda kala bepadah enti bisi pengawa nikah baka tu ila laban orang nemu datai kediri. Sebarang iya ke nemu tauka kelaban kaban uhh semak diri empu. Pia ku Lansam ngepunka genteran jaku inya tadi. Nya amat dom. Nadai kala kami menua tu kala bepadah ngagai rumah bukai ti bisi pengawa bansa tu. Semadi megawai besai nya baru kami menua tu nya tadi. Bisi bepadah pia ku tuai rumah neging nyelepak jaku lansam nya tadi. Au ti pia iya awak ke nya pengawa kita ke lama. Nyadi ba pengawa aku tu, aku enggai enda madah ka orang ari rumah bukai lebih agi. Sida ke endang sepemakai selalu begulai sejalai maya ke bisi pengawa besai enggau kitai serumah. Iya ketemu aku bisi tiga buah rumah orang kena jauh ari kitai ditu. Sida tiga buah rumah ke tu ila. Nyema pan sida iya enda dipadah ka kitai ninga meh sida iya pengerami kitai ila. Ninga pangkung tawak enggau pengerami kitai. Aku ke empu pengawa tu enda entu lantang ati enti sida iya nya tadi enda dipadah ka kitai. Nya alai ketegal nya aku minta tulung kita ke rumpas-rumpas bekaling dedua iku bepadah ngagai tiga buah rumah tu tadi. Pia ku Lansam madah ke sida. Ooh pasal pengawa nya enda irau deh enggau Lansam. Tu mayuh kami ke nembiak tu ngereja pengawa nya. Aku ka meh ku Sawing ga nyaut. Eeh tua enggau Lawing ngagai rumah sapa tua bai deh. Pia ku Ujan ga nyaut weh. Nain ti deka kin tua ngagai rumah aya surang. Lama enda kala nemuai ke. Pia ku ujan nyaut sawing nya tadi. Tau mah ti mai aku bepadah kin. Nyau lama enda kala betemu enggau sida aya ingka. Pia ku sawing. Aku ninga mayuh amat bungai menua nyin. Seruai anang nyadi kesulai ai nyu rindang nutu bungai ke pansa seruai sebelah ruai. Pia ko bala orang bukai nundi seduai iya. Iya nyalai nya mah munyi iya ba tusun ti ke nama nya. 138 tu dah. Sida iya baru beratur deka bepadah madah ke tiga buah rumah iya ke patut ditesau lebuh maya lansam enggau empulu tu nikah enda lama agi neh. Ya nya alai uhh nganti meh kitai bekeni ku gaya pengerami tu ila. Ya aku bisi uhh meda bala mansut ke berita ba nama tu tadi whatsapp group betundi meh nyata aku tak tuchum tuchum mimit ninga jaku kaban tu tadi. Jadi ku iya rami amat empulu nikah tu ila tu enggai nyadi enda. Minta cuti ngagai tukey. Awak ke bisi enggau orang ampit ngabang ngagai rumah neging meda lansam seruai empulu nikah. Pia ku iya. Nya alai amat meh nya tadi uhh munyi te nya jaku tundi tang aku rindu ninga jaku nya dah. Laban nya uhh ngasai ke kita tu tadi endang sigi enda kala tinggal nitih ka uhh cherita empulu kitai tu. Nya ari munya munya lama tu udah tu nyertai ba tusun ti ke 138 kitai sekali tu nya nih. Kita ngira penyauh utai tu udah. Ok kitai ninga ka uhh nyu datai ba pengawa orang ke padah deh la ba tusun ti ke 139 neh. Au amat munyi ku kaban nya tadi ah. Uhh asal asai ke utai tu nya anggap utai tu nya tadi cherita tu asai ke nyadi ba uhh ati kita din ne. Awak ke kita nya tadi ngelulu kediri minta cuti ngagai tukey neh enggai kena meda empulu enggau lansam tu ila besanding ba tawak seduai iya. Ok mupuk dulu aku bye bye. Ngagai bala mayuh. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai. Yasin.